No ada kontol itu. Aduh. Api. Aman nggak teman-teman? Aman nggak? Anak kecil, pulang saja. Anjing ngejar, ngejar anjingnya goblok. Anjing. Apa lu ngeliatin gue, emang gue TV? Apa lu anjing? Ashiap. Assalamualaikum Pak. Anjing. Bacot lu monyet, begitu aja takut. Bajingan gue. Bangsat kau. Berantem lo sama gue, mendingan sini lo. Biasa, anak durhaka. Boom. Big shaq. Karin, bule. Boom. Skibikskibik. Boom. Bye lonte, gue mau ke atas. Gua hanya ingin anjing dada gua sakit. Kok nggak dapet duit aku? Diam, Mbak. Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Double kill. Ada orang. Goblok. Kok nggak ada, anjing hilang goblok. Ngentet. Sorry ya guys, aku tadi kelihatan memek gitu. Lagi tapa dia. Enemy spotted. Easy. First blood. Fuck! Oh! Bini gue itu cantik banget. Bisa, anjing, bini gue. Gua bantai lu anjing! Gua bantai lu goblok! Gua bantai! Sel! Gua hanya ingin anjing dada gua sakit. Pak, lu gue pecahin tete lu anjing kau ya, bener-bener kau bocah gampang kau ya. Lupa lu. Gue tampol lu, sekali lagi lu iseng-iseng gue lu. Garing. Saya tidak takut. Hadapi saya. Tak usah menggunakan massa. Bangsat kau. What the fuck? What the fuck was that?
Halo guys. Guys, terima kasih buat lo semua ngentot. Help me! Help me! Nigga! Hey, fuck you, man! Hey, what happened? Basah, ampun. Iya. Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot! Ibu. Ini ngelek jaringan Telkomsel macam tak. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Jangan sentuh aku. Jangan sentuh aku. Astagfirullahaladzim, jangan teriak-teriak ngapa? Jangan bego. Jangan lupa subrek sama tombol ring. Kalian tahu sampah? Ini sampah. Karet. Kosong. Keren kan gua? Ganteng kan gua? Hahaha, gitu. Aku retakkan ginjal kau. Kuntilanak. Lalu ngomong apaan sih? Loh, laki-laki sih ya mulut kayak pantat.